Dimteng ni Jesus iti Jessicar, may nga ili ti Samaria, iti asindag ti talon, nga inted ni Jacob ken ni Jose nga anak na. Adda sadyay ti bupon ni Jacob. Nagtugaw ni Jesus iti abay ti bupon, gaputa na bannog anak na. Ngan nga ni tenga ti aldaw iti, napanggimatang dagiti adalan na iti kanenda ijay ili. Iti saan ang mapayag, dimteng ti maysa a Samaritana, tapno sumakdo. Makiinumak man kinuna ni Jesus ken kuana. Anya, kinuna ti babae. Maysa ka a Hudyo, ket makiinom ka iti maysa a Samaritana? Kinuna ni Jesus. No ammumla kuma ti sagot nga ited ti Dios ken no siya sino ti dumawdawat ken ka iti inumen. Dumawat ka kuma ken kuana, ket ikkan na ka iti nabiyag a danok. Apo na uneg ti bupon ket awan met ti pagsakdom kinuna ti babae. Inted kada kami ni Jacob nga ama tayo daytoy a bupon. Nagin inuman na daytoy a bupon, agraman dagiti anak ken taraken na. Dakdakkel kakadingem ni Jacob. Kinuna ni Jesus. Siya sino man nga uminom iti daytoy a danok, mawaw tumanen. Ngem ti uminom ti danom nga ited ko, saan to a mawaw. Ta ti danom nga ited ko, agpalinto nga ugpog iti uneg na, amang ted ken kuana iti nabiyag a danok, ken biyag nga agnanayon. Nagpintas man daytoy lubo a pinarso ti Dios. Kanayunan na dagiti banbanag a nakakaskas daaw. Ket gapuanan ta may saklang nga parswa, adumet dagiti pagkapuya. Nga mamok nga dalatta ditoy arpat ko na Apo Dios amang baybayabay kanya. Iti daytoy Domingo ti Kwaresma, may saman abanag tinakatupayan toy riknap nga naggapu iti ebanghelyo. Ako natay babae a Samaritano, ited mo kanyak daytadanom, tapno dinak to mawaw. Ketinakman na pagminaminaan, nga nagaduman ti benepisyo ti danom kadatayo nga tattao. Adita nga inumen, pagluto, pagdigos, pagsibo, pagdalos, kindadumapay a nasisita, nga ramaten iti panagbiag ko akas may sa tao. Kunakman dito'y bagi, nagsirib man ni Apo Diyos. Tay ti danong, iso timang punno, ti kinatao. Gagangay na, ano awan ti makan, kasla kumano nagbiyahe na. E manda ti danong, et iso timang supusok, ti kawan ti makan. Tapno ang dalat tapigsak amang sango, iti sumarsaruno nga oras iti panagbiag ko. Kenno na banugak, uminom naklaeng ti danom. Mabang-aran manen to'y bagi. Numan pa'y kasta, iparipirip man ti danom, iti panakadulos to'y nomo. Anaggapu iti tawid a baso, babaen ti bunyag. Itinakman inikkan ti sabasabali a pangari ti sao nga mawaw. Iti panagbiag ko, akas may sa tao nga yayaten na Apo Diyos. Ket dagitoy ti sumagana. Letter M. Mariknak dayat ngawan may supsupadi a naggapu ken Apo Diyos. Gapuanan ta impakita tinaganak ko dayat kabayatan ti panagdakkel ko. Babaen dagiti panorsuro da, kadagiti banbanag nga rumbeng ken nasisita, nga ramaten ti panagbiag ko. Maysa kadagitoy ti panagbuteng ken Apo Diyos. Letter A. Ayat ngawan may dumduma. Gapuanan ta amin tayo ket anak ni Apo Diyos. Letter W. Waya-wayaan dagiti banbanag apakaperyan ti biag. Kas kumat ti basol, ket paset nakmet laeng ti lubong. Numan pa'y kasta, dapat balanse. Ken awan ti makatubeng kadagiti arapaap ko nga kayat ko mo den.
Iso daytoy tagbalin nga padi. Letter A. Awan maisinsina. Gapuanan tagkakabsat tayo amin kaya nagpapada nga anak iti na Marso. Ket kastoy kuma T.W. Wagas tibiyag nga anak wenno intay marik na anaggapu iti Diyos na Marso. Kamaudyanan na tanggayan dakman ti kararag gapu tamawaw ti kararwak ti kinapadi. Puwa Diyos ko, napalaos unay aragsak ko, ket kabayatan na, kayat ko ti sumurot ti dana ti kinapadi. Tapno innakman may matangan, ti kinapintas ti pagariam. Mawawak unay o Diyos ko, kayat mo, ken tinakman panagdaldalyasat, tinaldawaldaw, paripirip naman ti panagsingsingpet. Ket amok nga daka iti arpad ko, ken baybayabayan na babaen da iti tattao iti aglawlaw ko, akas instrumentong tapno may turungak iti nasayangat nga dalat. May sa kadagiti kararag ko, iti agbalinak to nga pupadi, ket ragsak ko nga ipaay kadagiti tattao nga naayat adumdum ngay kadagiti saong, ken panorsorong babaen ti Ebanghelyo. Ket ti kinaimbag mo, Apo agraira kuma iti puspuso mi, kenayat kuma tin kang marikna, iti tumunggal maysa. Dahito iti dawaten mi, ken Jesu-Kristo nga anak ng penapumi. Amen. Nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.